Club Junta, building better Africa. Yes, Malawi, ineyo langa dzina ndine brother Sallo. Ndabweranso kuti ndilankhulepo pa nkhani imene ndithu ikuthamanga kwambiri sabata imeneyi yangothayi komanso sabata imene tiliyi, nkhani ya mnyamata uyu Alexio Kamangira, lawyer amene ndithu wayima poyera kulankhula chilungamo mosabisa, kuyankhula momenyera ufulu, kulankhula mwa ufuliro mufaita. Dziko la Malawi tikanakhala tili ndi anthu ngati Alexio Kamangira, ndikukhulupirira kuti lero lino sibwezi anthu akufa ndi kumadya ndithu zokumba pansi. Dziko la Malawi tikanakhala ndi anthu ngati Alexio Kamangira, sindikukhulupirira kuti dziko la Malawi bwezi panopo tikulankhula pano anthu akunyamula matumba achimanga kumagayiridwa ngati opanda manja, ngati alibe nzeru, ngati anthu zisilu kumapasidwa chakudya. Chifukwa tikupasidwa chakudya tinene chilungamo, kupasidwa chakudya umakhala ngati usavage kapena iwe ndi chisilu. Pali makomo ena ife amene takula ku makomo kwathu kupempha ufa makolo kwenikweni kuti akapemphe ufa waphala, kumachita manyazi kuti pafike poti mpaka kupempha kudya. Manivesa, koma izi zikuchitika mdziko lathu anthu kumapasidwa chakudya ngati anthu opanda mphamvu, ngati anthu zisilu kamba kautsogoleri. Koma izi kuti zichitike zinachitika kamba ka majaji athu amene anaononga dzikoli. Ineyo lero lino ndangofuna kuti ndiyankhulepo special nkhani ya lawyer ameneyu Alexio Kamangira. Ndikufuna kunthokoza lawyer ameneyu, komanso ndikufuna kumema maloya ena onse amene mulipo iniyo ngati mmayimira a Malawi. Tagwira ni ntchito ndi nyamata ameneyu, zoona zake nizonena kuti dziko la Malawi tikuvutika kamba ka maloya, kamba ka majaji, kamba ka anthu oyipa mitima. Ndiye ndikufuna ndikuuze ni chonchi. Sindikufuna ndiyambire kutali kwambiri kuti kodi dziko lino linapanga chani, zinapanga makuti. Malamulo amapangidwa ku judiciary. Lamulo lonse limapangidwa ku judiciary. Ndiye ndikufuna ndiyankhule nkhani imenenso mayi aja anabero ntali manja anali pa Times amayankhula ndithu nditola nkhani wa pamenepo ndiye ayankha kumbali yawo. Ndiye ndikufuna ndiyankhule nkhani imeneyi kunena kuti zoona zake ndizonena kuti wamkulu wa maloya amenewa ndi anzikamanda. Zimene chimachitika ku judiciary ndichonena kuti before nkhani zonse zikuchitika, President Chakwera anali ndi msonkhano nda wamkulu wa maloya amenewa ndi anzikamanda, amene anakhala pansi ndi kuyankhulana kunena kuti asankhe munthu popeza kuti ujeri wamkulu wa meki right contract yake inatha. Ndi anakhala pansi anthu aja. Zoona zake nizonena kuti wamkulu wa maloya wamkulu wa majaji amene ali anzikamanda pakati pano amayenera kusankha anthu folo amene aja ndi amene amapitisa kwa president. Komatu nkhani inayambira before kusankha, kuyankhula kwa mayi anabero ntali manja na kuti iwo anasankhidwa through kuchokera ku judiciary. Manivesa, koma judiciary yo kunalowa chinyengo. Manivesa, munivesite bwino Malawi. Mwina ena simukumva bwino. Ndikufuna mundivesise nkhani imene idaswaye, ndafuna kuti ndingoyankhula plain kuti Malawi muimve, komanso mutumizirane pena pali ponse. Ife kuchokera kuno ku Yawo FM, nkhani imene titaifufuza tapeza kuti pali chinyengo chachikulu chimene chinachoka, pali ndalama zambiri zimene Achakwera anapasa anzikamanda. Chinachitika ndi chani? Umasankhidwa anthu folo. Manivesa, mwa anthu folo muja amatengedwa mayina aja ndi kukapereka kwa president uja ndiye amasankha mmodzi mwa anthu folo aja. Koma izi zimachitika atakhala pansi. Manivesa, anakhala pansi ndi kuyankhulana kunena kuti dzina la anabero ntali manja amene ali mwana wa John Tembo, manivesa, na amene ayenera kuti atenge udindo umenewu kuti azathe kubela chisankho. Manivesa, apa ndi pamene pamafika nkhani yonena kuti jaji uja anzikamanda anatenga mayina folo aja ndikuwapasa president anapanga point dzina la anabero ntali manja. Atapasidwa kale ndalama anzikamanda amene ali jaji wamkulu wa majaji. Izi ndizoona zeni sizoona amaso yayi. Ine ngati brother Sallo, Mr. kuswa kutemanya nkhani imene Amalawi ndakutengerani lero kummawa kuno, ndafuna kuti ndikuuze ndikunena kuti Amalawi zonse zimene amakamba mzimayi uja ndizoona ndithu kuti wamkulu wa meki amachita kusankhidwa through ku judiciary. Manivesa,
ndiye kumene kuja kwa anthu aja anapasidwa ndalama makamaka anzikamanda amene ali wamkulu wa majaji anapasidwa ndalama ndi achakwera kuti maina folo mucha akapereka maina a folo aja koma dzina la Annabel Mtalemanja likhalemo. President ndiye anangopanga point zina lomwe lija. Funso ndelo nena kuti zikanakhala kuti inuyo amalawi muzifunsa, zikanakhala kuti iwo achakwerawo anzikamanda sanagwirizane nawo, ndi chifukwa chiyani samasankha anthu ena amene sanakhuzane kubere kwa MCP? Chifukwa a John Tembo ndi zika ndi gazi ndi thupi ndi nyama ya MCP. Ndi chifukwa chiyani achakwera nangati iwowo anasankha komanso anzikamanda anapereka mayina, ndi chifukwa chiyani a president anasankha kamba kuti iwowa kuti ntchito yawo anapanga qualifier? Kodi bwanji samasankha anthu ena awa follower? Chifukwa a jaji anzikamanda anasankha anthu follow amene ali qualified kuti akhoza kukhala wamkulu wa meki. Nanga bwanji samasankha ena atatuwa opanda family, opanda gazi, opanda nyama ya a John Tembo? Chabwino atasankha munthu ameneyo anthu ndi akupanga complain, bwanji anthu atatu ena aja atasankhe mmodzi wa anthu atatu aja awasiye chifukwa anthu awa akupanga mayi Annabel Mtalemanja ife sitikufuna? Kodi anthu ena atatu amene anasankha anzikamandawa anapasa achakwerawa bwanji osayika iwo popeza iwo awa sitikuwafuna? Popeza kuti mphamvu zimakhala kwa president, komano ife nanga sitikufuna ngati anu wake dziko la Malawi. Tikunena kuti Annabel Mtalemanja sitikumfuna kamba kuti iyeyo ndi gazi ndi nyama ya MCP. Zitheka bwanji munthu akayimire chisankho cha dziko lonse, iye akayimire independent, udindo wa independent, poma ali nyama yakumene kuko? Ndiye lero ndabwera Malawi kuti ndikuwuzeni kunena kuti ndithu zimene akukamba nyamata uyu Alexio amene wayima pa chilungamo kuti chinyengo ku majaji chilipo ndi zoonadi, ndiponso chinyengo chinayambira ndithu kwa wamkulu ameneyu anzikamanda. Chinyengo chimene chichi ndithu ndi chimene chinayambisa anzikamanda anayandira ndalama zambiri kuchokera kwa achakwera, cholinga choti asankhe mayina folo amenewa, koma atagwirizana kale kuti achakwera angopanga point Annabel Mtalemanja. Chifukwa amapita mayina folo kwa president uja, ndi chifukwa chiyani samasankha munthu wina amene sali part of MCP, amene sali nyama ya MCP, amene ali ngati si munthu asakukhuza naso ku MCP? Kodi ena atatu wabanji samasankha nangati sanapasidwe ndalama? Chabwino anthu ndiye aziona zimene ndi akuzikana, ndi chifukwa chiyani akungochosa nchosa ameneyo popeza anthu atatu onsewa amene anapereka anzikamandawa anapanga qualified? Osasankha ena bwanji popeza uyu munthu uyu ali part of MCP? Ndi chifukwa chiyani sakusankha ena atatuwa uyu ndi kunchosa popeza nawonso ali qualified? Amalawi, langa dzina lina brother Sallo, ndangofika kuti ndingounika nkhani yokhayi. Iyi nkhani yokhayi imene akunena Alexio Kamangila akuluakulu ndi nkhani yoti ionetsetse kumbuyo kuso unali nkhani ngati zimenezi. Majaji athu analandira ndalama kwambiri kuchoka ku MCP, cholinga choti mpaka ndithu dziko lino likuonongeka kamba ka majaji. Mwachisanzo, kodi majaji aku judiciary akulandira ndalama zakuti zakunja? Munaziona kuti zimene zonse? Why majaji akulandira ndalama zakunja forex osalandira kwacha? Ndi nkhani ina imene yoyo, koma lero ndangokubweresani kunena kuti zimene akunena Alexio Kamangila, lawyer amene wayima pa chilungamo kunena kwa auza Amalawi ndi zoona. Inenso ngati brother Sallo, ifenso kuno ngati kuyawo, inenso ngati Mr. kuswa kutemanya kutusula, Annabel Mtalemanja anasankhidwa through achakwera. Anatenga ndalama achakwera nkumpasa jaji wankulu amene ali anzikamanda, cholinga choti achakwera asankhe mayina folo atatu aja nale ongophiphirisa chabe, koma amene amamfuna ndi Annabel Mtalemanja. That's why achakwera anangofikira pomwepo kutomola pompo ndi kwayika Annabel Mtalemanja. Ndiye ife Amalawi tikunena kuti azipana akunena kuti awasako afuna. Kodi anthu ena atatu aja amene anapanga qualified aja poti nawonso ndi anthu oyenera kukhala pampato pamene osayika bwanji? Awa ndi kwachosa Annabel Mtalemanjawo. Ndi chifukwa chana kawaka kamene, chifukwa ife kunena kuti Amalawi kunena kuti azipana kunena kuti awa ali kumbali ya MCP. Achoseni. Kodi atatu aja ali kuti? Funso, atatu aja amene anasankha anzikamanda amene sanali qualified, chifukwa kusankha kuti anasankha anthu folo, ndikuuze ndibwerezenso, anasankha anthu folo amene anapereka mayina kwa president anzikamanda. Ndiye uyuyu akupeza kuti ndi vuto chifukwa ndi nyama, ndi thupi, ndi gazi la ku MCP. Anthu sakumfuna zipano sakumfuna. Atatu aja bwanji osabweresa ena aja? Ndi chifukwa aja anasankha so wawo ku MCP popeza uyu ndi mwana wa John Tembo. Inde ali qualified ntchitoyi koma ndi mwana wa John Tembo. Ndi anthu akupanga complain bwanji osachosa ena nkwayika enawo ali kuti? Anzikamanda amene munapasa president anthu atatu enawo ali kuti? Zomapusisana Malawi ayi. Dziko la Malawi nanga tikuvuta kamba kama jaji. Ndiponso nanga tipangakhala ma demonstration kupha kapena kocha manyumba tikocha majaji. Majaji namena kuti pangisa ife kuti zije zikhawo, majaji namena kuti pangisa ife kuti zivutika. Nango bwana ndiye majaji yomwe kuti ndikuuza kuti Alexio Kamangila tenti support na Malawi.
akunena nditi zoona dziko lamati kuvuta kamba ka majaji, ndiponso anzikamanda analandira ndalama zambiri kuchokera kwa Chakwera, cholinga choti atenge dzina la ajaji uyuyu amuyike mu anthu folo. Achakwera ndi anapita kungosankha yemweyo anabera mtani manja bwanji samasankha enawo amesana khuzani ku MCP, amesana berekedwe ndi magazi a MCP, amesana mbata of MCP. Ndikatero ndikufutukepo kuso wanga wachabe amene ali maximum wa majaji Alexio Kamangira. Thank you very much for watsegula anthu majaji eno mutengerepo phunzo osakhala ndiwi inu ndi amene mungalongosola dziko lino kuti likhale pabwino. Majaji osamayamba zinyengo, majaji onse akuba fire on you. Amalawi sitilola china chilichonse ndibwera ndikusokusa maximum walero. Langa dzina ndilo brother Sallo chizukulu chense Club Junta, building better Africa.